Hello guys, nami diri karon guys sa municipality of Mako guys. Nice kay lahang municipal guys. Kay naka tungtong sa taas kay sa buntod. Municipality of Mako. Ayan guys. Guys, oh nice kay ilahang yan guys, overlooking nila guys, oh kay dagat guys. Yan. Nasaag mi diri guys, sala guys, banat pud mi diri og picture guys, kay tagsarami ma saag diri, pero nice jud ang ilang municipal diri guys. Ayan guys, oh grabe ka nice guys. Nandiyan nakita guys, overlooking dagat na siya dito guys, banda kato dito, oh dagat na siya guys. Wala ang dagat. Nice kayo siya guys, tabi lang na ka dito sa municipal hall